Ok. Fine del secondo round. Pausa per le sigarette.